Уһук Илиҥҥэ энергияны туһаныы тарыыбыгар революционнай хамнааһын от ыйын маҥнайгы күнтэн тэрилтэлэргэ 56% чэпчэтии олоххо киирдэ. Онон Уһук Илин уокурукка экономияттан кэлэр 27 миллиардтан 15 миллиард 629 мөлүйүөнэ Саха сиригэр тиксэр. Бу сумма эбии киирэринэн сибээстээн депутаттар түргэн үлүгэрдик бюджетка уларытыыны ылыннылар. Онон кэлэр күһүҥҥү сессияҕа бу үп туһаныллар хайысхата быһаарыллар буолла. Потребителлэргэ тахпыт экономия хайдах барыахтааҕын туһунан биһиги билигин толкуйдуохтаахпыт. Бу Этэргэ дылы, бытовой бу көннөрү кыра боппуруостарга, бытахай боппуруостарга баран хаалбакка сайдыыга барыахтаах диэн. Ол аата сыана түһүөхтээх, ити оҥоһуллар өҥөлөргө продукция сыана түһүөхтээх. Ол оннугар ол хаччыны холор биһик быдьаан ылбакка диэбит курдук бу хаччыны тустаах хайысхалар холобура уганнар Итиргит улахан собуоттары тутаннар, улахан маҕаһыыннар, улахан бааллар туталлары холоро биһиги күүскэ буолуохтаах, утунна халайан биэриэхтээхпит. Маны сэргэ норуот депутаттара сир сокуонугар уларытыыны киллэрдилэр. Ол курдук кыттыгас дьиэ тутуутугар албыннаппыт дьон туһатыгар барыстаах пуун 24 ыстатыйаҕа бигэргэннэ. Инвестиционнай бырайыак быһыытынан улахан дьиэлэри уоттары тутар элбэх үптээх тэрилтэлэр туһааннаах үбү көрүллүбүт үптэртэн 5% итэҕэһэ уоҕун ол аата отучча мөлүйүөн курдук суумманы фондаларга бу туохха кооперативтэргэ уганнар ити дьиэлэртэн албыннаппыт дольщиктарга биэрэллэригэр анаан сири аукционуох биэриэххэ сөп диэммит биһиги быһаарыы ылыныахтаахпыт. Маны таһынан элбэх оҕолоохторго бэриллэр сир кадастровай үлэтэ босхо оҥоһуллар буолла. Манна анаан бюджеттан үп тыырыыта бигэргэннэ. 30 пленарнай мунньахха депутаттар барыта 47 сокуон барылын көрдүлэр. Ол курдук үөһэ кэпсэммит бырайыактартан ураты кадр боппуруостарын, арыгы атыытын бобууну, итиэннэ олохтоох бэйэни салайыныы сокуонугар уларытыыны киллэриини бигэргэттилэр. Бу кэннэ депутаттар аны күһүҥҥэ диэри сайыҥҥы сынньалаҥҥа тарҕастылар. Мария Дмитриева, Роберт Набиев, Иван Максимов, Вести.